السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Вежарий, АллахӀа Ӏибадат къоабалдолда. Ер вайна хьаэтта долаш дола ер хаттар, ер масъала. Из хаттар пӀаьраска дийнахьа рузба даь ма ваьллингехьа, салам денна ваьнначул тӀехьагӀа ког меттахьа ца а боаккхаш, йист ца а хулаш, тасбихь ешалехьа а, суннат ламаз далехьа а, моллагӀа долаш дола дуӀа, вирд а ше даккхалехьа а, ворхӀазза Суратуль-Фатихьа, Фатихьатуль-Китаб оал-кх вай цох, из дийша ваьлча, ворхӀазза Суратуль-Ихлас, قل هو الله أحد дийша, из дийша ваьлча, ворхӀазза قل أعوذ برب الفلق дийша, цул тӀехьагӀа ворхӀазза قل أعوذ برب الناس дешар, ал-Муӏаввизатайн оал-кх вай. Из суннат да, дезагӀа долаш дола суннат да. Вай ШафиӀий мазхӀабах мел болча Ӏаламнаха шоай жайнашка белгалдаьд, имам ГӀазалечо «Ихьяу Ӏулумуддин» яхача жайна чу а, «Бидаятул-Хидаят» яхача жайна чу а, Ибн Хьаджаро «Тухьфата» чу а, Зайнуддин Малибаричо «Фатхьул-МуӀина» чу а, ал-Ӏаллама аш-Шабрамуллиси яхачо «Хьашията» чу а, «Нихьаята» тӀехьа, Ӏаллама Сайдул-Бакричо «ИӀанатут-ТӀалибина» чу а хьабелгалдаьд ер кхы а дӀахо Хьанафий мазхӀаб болча Ӏаламнаха а дӀа «Итхьафу садатил-муттакъин» аьнна «Ихьяаш» тӀехьа шархь да-кх, Хьафизу Забиди элчан тӀехьенах волаш, Хьанафий вац багахь ма вий. Из ГӀазалечо Ӏодийцача хана цо хьадоагӀаш дола хьадисаш доагӀаш хилар а, из дешар суннат хилар а. ТӀаккха къаьстта дӀа Малик мазхӀабах ал-имам ал-ХьаттӀабул-Малики яхаш, 10-гӀа бӀаьшере хинна, хӀанз иштта вай Махьалли санна, Ибн Хьаджар санна, цар лоархӀача Ӏалам сага цу хьалхарчар а. Цар уж дийца а дийца, суннат долаш дӀаэтта жоп да из. ТӀаккха вай цига цхьацца дийшача наха, хийла Махьаллаш дийша, хийла Тухьфаташ дийша болча а, хийла имамаш латташ болча а, хийла деша багӀача мутаӀаламашта а, цхьа суннат дац мотташ хаттар эттад. Е хӀанз даллалца мичара денад ер да, арахьара хьажа денад ер яхаш, иштта хаттар эттад. Цхьа кӀезига тамаш даь ю аз цу хаттара дийшача сага, аз оттар хӀана аьлча, е ШафиӀий мазхӀаба жай «Ихьяи», «Бидаятул-Хидаятти», «Тухьфатти», «Фатхьул-МуӀини», «ИӀанатут-ТӀалибин», цу жайнашта хьажа воацаш Ӏалам саг вац. Цу Ӏаламнаха суннат да аьнна хӀама дий хьогӀ яхаш дола хаттар мишта оттаргда ахӀлу сунна волча Ӏалам сага вай мазхӀабах? Из хаттар отташ вар-м, тӀаккха е хьадис даӀиф да ер яхаш да, интернета чура бахьс яь да, малув ца ховш цхьацца хӀамаш хьачукхувс. Кхыметтел эггара кӀезигагӀа из цхьа никъ мара кхы хьабоагӀаш боацаш, из хьадис даӀиф да аьлча, цу моча метте из даӀиф хьадис далил долаш, цунца Ӏамал яр суннат хилар диъ мазхӀаба жоп ма дий. А хьадиса цаӀ, шиъ, кхоъ, биъ, пхиъ никъ боагӀа. Цхьан наькъа вож никъ чӀоагӀа ба. Эггара кӀезигагӀа ши никъ хилча кхоачам ба حسن لغيره оал. ТӀаккха Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланис аьннар из да. Цудухьа со фу де воалларг цхьа кӀезига е къамаьл дӀахалой а, пайда боале, цхьан сага пайда баьнна а, бусалба наха пайда боале дика ма дий. ТӀаккха аз мишта дергда аьлча къамаьл, ШафиӀий мазхӀабо яхаш дола къамаьл эггара хьалха хьаадда аз. Цул тӀехьагӀа цох доагӀаш дола хьадисаш малагӀа жайнашка доагӀий, цар дарж малагӀа дар да, лоацца из белгалдаккха хьожаргва со, кӀезига ха гаьна йоале а, АллахӀа тавфикъ лолда. Эггара хьалха ер къамаьл белгалдаьд имам ГӀазалечо «Ихьяу Ӏулумиддин» яхаш долча жайна чу. «كتاب أسرار الصلاة ومهماتها» аьнна, иштта из моттиг белгалъяь, الباب الخامس, пхелагӀа долаш дола баб белгалдеш йола моттиг я из. ПӀаьраска дийнахьа лораде суннат долаш дола адабаш аьнна белгалдаь, ийслагӀа адаб, ийслагӀа суннат дувцача моттигашка йоах цо. وإذا فرغ من الجمعة قرأ الحمد لله سبع مرات قبل أن يتكلم، وقل هو الله أحد والمعوذتين سبعا سبعا. وروى بعض السلف أن من فعله عصم من الجمعة إلى الجمعة وكان حرزا له من الشيطان. ويستحب أن يقول بعد الجمعة: اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود، أغنني بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. ويقال: من داوم على هذا الدعاء أغناه الله سبحانه عن خلقه ورزقه من حيث لا يحتسب. Яъни иштта ГӀазалес Ӏибарат хьадоаладаьд. Укхо фу йоах? Салам денна ма ваьллингехь рузба ламаза суннат да цунна Алхьамдулиллахь, Суратул-Фатихьат ворхӀазза дешари, къул йистхилалехь. قل هو الله أحد ворхӀаза дешари, ши къул аӀузу ворхӀаза дешари, дӀабаха салафу-салихьинашкара хьадоагӀаш доацу, боккхийчаргара хьадоагӀаш къамаьл да, ер дешаш хинна волаш вола саг, цу шин рузба юкъе мел долча хӀамах шайтӀий балхах Дала лоравергва аьнна, карт ма йий ер шайтӀах из лоравеш. Кхы из аьнна ма ваьллинге, е тӀехьа Ӏодийша долаш дола дуӀа дар суннат ма да цунна, из дуӀа цунна дой Дала вӀаьхий вергва из, вӀаьхий вар яхар дега чу Дала вӀаьхий хилар чуоттаргда цунна рузкъа долча хана, доацача хана а, маӀангахьа, иманагахьа вӀаьхий вергва из, Ӏилмагахьа, Даьла хьоахаваргахьа вӀаьхий вергва из, де рузкъагахьа-м вӀаьхий вергва из, яхаш дола маӀан оттадаьд цо. ГӀазалечо Ихьяъ чу даь долаш дола къамаьл да ер. ШоллагӀа иштта къамаьл даьд имам ГӀазалечо Бидаятул-Хидая яхаш долаш дола ший жайна чу, из Бидаятул-Хидая, из тӀарикъата эггара хьалха дӀаволалуш вар, Ихьяъ чу эггара тӀехьагӀа керте латташ дола тӀарикъата ши жай да-кх вай ер, тӀарикъат, шариӀат Ӏамал цо йодаш ма йий. Цу метташка аьннад цо, из пӀаьраска дийнахьа суннат долаш дола хӀамаш дувцаш воаллача метте йоах цо: فإذا فرغت وسلمت فاقرأ الفاتحة قبل أن تتكلم سبع مرات، والإخلاص سبعا، والمعوذتين سبعا، فذلك يعصمك من الجمعة إلى الجمعة الأخرى ويكون حرزا لك من الشيطان. وقل بعد ذلك: اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود، أغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. Аьнна цо хадда. Цу чу мишта йоах цо хьа? Салам денна хье ма ваьллинге йистхилалехь ворхӀазза Фатихьат дийший, ворхӀазза Ихлас дийший, ворхӀазза МуӀаввизатайн дешалахь, лоравергва хьо Дала, йоах аьнна доацаш, лоравергва хьо Дала, вож рузба хьатӀадаллалца, шайтӀах теха карт я хьона из, цул тӀехьагӀа тӀехьа Ӏодийша дуӀа делахь, аьнна, имам ГӀазалечо хадда суннат долга цу шин жайна чу хьааьннад. ТӀаккха имам ГӀазали, 505 год дӀавенна, пхелагӀа бӀаьшере хинна, мужаддидул къарнул хамис волаш, кертегӀа дар фуд вай? أحد ركني المذهب оал-кх вай, ШафиӀий мазхӀаба шин рукнах цхьа рукн йолаш латташ вола имам ва-кх из, цун дош дохам даь дац саго. ШоллагӀа е тӀехьа ӀобоагӀаш бола имам Навави, имам РафиӀи, Ибн Хьажар, цар, деллахь, ГӀазали цхьа ца ховш иккхац цунгара из, вай мазхӀабах дацар из, къамаьл дагӀацар цун, аьнна, геттара цар цхьа болх баь хинна баларе-м, цхьа, деллахь, акхарна тӀагӀолла тӀехьа даьнна, цхьа майра хургдацар вай ГӀазалечун къамаьла. Акхар подтвердить даьд из иштта долга. Лаьттан букъа тӀа мӀара тасса моттиг я из сага. ХӀана аьлча Ибн Хьажар ал-ХӀайтамечо йоах Тухьфатул-Мухьтаж яхаш дола жай. ХӀана аьлча Тухьфата болх вай аьлар-кх, кхыдолаш дола жайнаш санна дац, цхьан сага къамаьл дац ер, укх пхи бӀаьшера хьадоагӀаш дола ШафиӀий мазхӀаба уммата къамаьл да ер. Ибн Хьажара ший кхыча жайнаш санна а дац из. ХӀана аьлча Тухьфат тийша ваьннача хана эзарнел совгӀа, 1300 совгӀа, цун дарже Ӏаламсаг тӀа а хьежа, проверка яь, чакх а баьнна, укхунна доагӀар ШафиӀий мазхӀаб да шоана аьннад цар. ХӀа, укх диъ бӀаьшера жоп цу тӀа долаш латт, къаьстта вай Даькъастен хьатӀавеча латт. Цу чу хьайоах цо, хьалха цо хӀамаш тӀа фаида. ورد أن من قرأ عقب سلامه من الجمعة قبل أن يثني رجله الفاتحة والإخلاص والمعوذتين سبعا سبعا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر وأعطي من الأجر بعدد من آمن بالله ورسوله. وفي رواية لابن السني أن ذلك بإسقاط الفاتحة يعيذ من سوء إلى الجمعة الأخرى. وفي رواية بزيادة: وقبل أن يتكلم حفظ له دينه ودنياه وأهله وولده. Ибн Хьажара доаладаьд. Рузба ламаза салам денна ма ваьллингехь, ког меттахьа баккхалехь, йист ца хулаш, ворхӀазза ламаза бисмил дийша, ворхӀазза قل هو الله أحد дийша, ворхӀазза ши къул аӀузу дийшача сага хьалхе тӀехье мел даь къиношта гешт дергда. Ӏаламнаха-м доккхий къинош мел доацар яхаш юкъара даьхад уж. ДаьлагӀеи пайхамарагӀеи тийша латташ долаш дола адамий, жиний, малейкий боараме маьл дӀа а язбергба. Вож рузба хьатӀадаллалца заман чухь массадолча воча хӀамах лоравергва-кх ер, укхун цӀен нах, укхун дезал, укхун дунен болх, дина болх. Ер дешар суннат да шоана аьнна, Тухьфата чу Ибн Хьажара иштта белгалдаьккхад. Цул тӀехьагӀа Тухьфата чу Ибн Хьажара белгалдаьккхачул тӀехьагӀа тӀехьа ӀобоагӀаш болаш бола Ӏаламнах, е дӀа, шоллагӀа латташ дола жай Хьашияту ал-Ӏаллама Нуруддин Шубрамуллиси яхачун жай дар-кх, Нихьаята теха Рамалечун. Цу хьашията чу иштта хьадоаладаьд укхо ер фаида: ورد أن من قرأ عقب سلامه من الجمعة قبل أن يثني رجله الفاتحة والإخلاص والمعوذتين سبعا سبعا, аьнна, ер ӀодоагӀаш дола къамаьл Ӏодийцад тхо, ер суннат да хьона, аьнна. ТӀаккха йоах цо: وقوله وقبل أن يتكلم, йистхилалехь яхачун маӀан фуд хой хьона, йоах. Йистхилалехь яхачун. ВаллахӀи, йист ма хилалахь, дош ма алалахь яха маӀан да цун, но амма бакъда, ومع ذلك لا يكون اشتغاله بالقراءة عذرا في عدم رد السلام فيما يسر. Цхьан саго хьатӀавена укхунга салам лой, салам юхадерзадар парз ма дий, тӀехьа е Къуръан дешаш вагӀа аьнна, салам ца луча Ӏе бокъо яц хьона цун. Из-м бехказло я хьона цун, салам хьаденнача сагага салам юхадерзадар мел доацар, яхаш дола маӀан доал цун. ТӀаккха иштта я хьона цун оагӀув, салам юхадерзадаьр-м укх маьлах валац хьона, кхы а йолаш йола оагӀув юкъе чу ма яьккхалахь, ер дешар суннат да хьона аьнна, укхо кхоалагӀа ӀочӀоагӀдаьд ер. ДиълагӀа Фатхьул-МуӀин, вайна массанена довзаш да-кх, ал-Ӏаллама Зайнуддин ал-Малибари, Ибн Хьаджар ал-ХӀайтамечун мутаӀалим волаш, ШафиӀий мазхӀаба кертера жоп мара белгалдергдац аз укхун чу аьнна, Фатхьул-МуӀина чу цо белгалдаьд из. Цу Фатхьул-МуӀина чу йоах укхо тӀаккха из къамаьл Ӏодийцачул тӀехьагӀа: وأن يقرأ عقب سلامه من الجمعة قبل أن يثني رجليه، وفي رواية قبل أن يتكلم الفاتحة والإخلاص والمعوذتين سبعا سبعا، لما ورد أن من قرأها غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر وأعطي من الأجر بعدد من آمن بالله ورسوله. Яъни цо хьайоах, вай мазхӀабагахь суннат да хьона, пӀаьраска дийнахьа рузбан салам ма даллингехь, ког меттахь баккхалехь ше вагӀача меттера, салам йист а хилалехь, е сураташ ворхӀазза, ворхӀазза дешар, хӀана аьлча иштта чӀоагӀа боккха маьл боагӀа цох. Цул тӀехьагӀа ал-Ӏаллама ас-Саййид ал-Бакри яхаш ИӀанат ат-ТӀалибин яздаь волаш ва, 132 чӀоагӀа дӀакхалха, Даьла Элчан тӀехьенах волаш, воккха мухьаддис волаш, чӀоагӀа воккха факъихӀ волаш, ШафиӀий мазхӀаба цу заман чухь шайх волаш, жопан да волаш. ИӀанат ат-ТӀалибин цо мишта даьд, ШафиӀий мазхӀаба жоп тӀасаца латташ долаш дола эггара кертера къамаьл мара укхун чу хьадоаладергдац ший аьнна. ИӀанат ат-ТӀалибин тӀара миссел Тухьфат дӀадаьлча, майра жоп дӀадала йиш йолаш, Фатхьул-МуӀин доацаш ИӀанат ат-ТӀалибин, иштта керте латташ дола жай да-кх ер. Цига цо йоах суннат долга иштта. سبعا سبعا яхар да хьона, يقرأ ذلك, ворхӀазза, ворхӀазза деша деза хьона из, йоах цо. ХӀана аьлча чӀоагӀа маьлаш да цу метташка ӀодоагӀар, йоах укхо, цаӀ, шиъ, кхоъ ӀодоагӀаш дола хьадисаш, сахьихь долга, чӀоагӀа долга, суннат долга хьачӀоагӀдаьд цо. Иштта цу Зайнуддин Малибаричо къаьстта дӀа рузба ламаз юрта де йиш йий, виъ саг хилча де йиш йий, шиннахьа де йиш йий яхаш, рузба ламаза даь ши жай да цун. Цу рузба ламаза ше даь цу шин жайнаш цу чу а белгалдаьд цо, пӀаьраска дийнахьа суннат долаш дола хӀамаш да хьона. أن من قرأ إذا سلم الإمام يوم الجمعة قبل أن يثني رجله فاتحة الكتاب аьнна цу чу а. Цудухьа ер ШафиӀий мазхӀабагахьа суннат долаш хаьдда саца латташ дола хӀамаш да. Иштта Малик мазхӀабагахьа, тхьовра аз аьннача тайпара, воккха имам ва-кх чӀоагӀа, من كبار أئمة المالكية، من كبار فقهاء المالكية، аль-ХаттӀаб аль-Малики аьнна цӀи хеза, 954 году венна ва из. Цун жай да تفريج القلوب بالخصال المكفرة لما تقدم وما تأخر من الذنوب аьнна, иштта жай даьд цо. Цу чу хьадоаладаьд цо ер пӀаьраска дийнахьа рузба ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа, тхьовра Ӏодийцача тайпара ер хӀама дар суннат хилар. Малик мазхӀабо ер суннат да хьона, йоах цо. Цул хьалха хинна волаш вола цхьаькха имам ва Малик мазхӀабагахьа, шайхуль-ислам волаш, аль-Хьафиз аль-Кабир волаш, аль-ФакъихӀ аль-Малики волаш, аль-Ӏаллама ибн Муфридж аль-ГӀафикъи аль-МаллахӀи яхаш, 619 году венна. Хьафиз ЗахӀабичо-м чӀоагӀа доккха тешал ду цун Тарихуль-Ислама чу. Цул воккха волаш вола хьафиз, Даьла лаьтта цу заман чу воацаш, пайхамара къамаьл хьадувцаш латташ мел волаш вола саг, цар цӀераш, цар болх, Даьла лаьтта мел вола пайхамара къамаьл довзаш, чӀоагӀа воккха хьафиз, чӀоагӀа воккха факъихӀ вар из, цун къамаьл тешаме долаш, йоах цо. Цо жай даьд: لمحات الأنوار ونفحات الأزهار وري الظمآن لمعرفة ما ورد من الآثار في ثواب قارئ القرآن. Аьнна жай даьд цо, жай. ДӀа Мисрера пайхамара тӀехьенах болаш, воккха мухьаддис, воккха факъихӀ волаш, аш-шайх аль-факъихӀ аль-мухьаддис ад-доктор РифӀа Фавзи Ӏабдул-МутӀалиб яхачо тахькъикъ даь, хьахийца латташ долаш дола жай да из. Цу чу ер хьадис хьадоаладаьд цо, ер хьадис хьадоаладаьд цо. Из хьадис хьадоаладеча хана мишта доаладаьд цо из? ПӀаьраска дийнахьа Рузба ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа суннат долаш дола белхаш малагӀа дараш да аьнна, иштта заглавие, фикъхӀ оал вай цох, Ӏунван оал вай цох. ТӀаккха иштта тхьовра Ихьяа шархь тохача метташка Хьафиз Забиди, воккха болча хьуффазашта юкъера волаш, Даьла Элчан тӀехьенах волаш, хьанафий мазхӀаба воккха факъихӀ волаш, цо из суннат хилар чӀоагӀдаьд, хьадисаш сахьихь хилар чӀоагӀдаьд. ТӀаккха хьанафий мазхӀабо а суннат да йоах хьона ер, ШафиӀий мазхӀабо а, Малик мазхӀабо а, хьанафий мазхӀабо а суннат да йоах ер, а Ахьмад мазхӀабагахь цун къамаьлаш дайна дац, умоча хӀама инкарло еш дац-кх Ахьмадий мазхӀаб. ШоллагӀа, уж хьадисаш хьадоагӀаш йола моттиге хьожаргда вай тӀаккха. Из хьадисаш хьадоагӀаш йола эггара хьалхара моттиг я вай Мусаннафу Ибн Аби Шайба яхар. Ал-Мусаннаф ли Ибн Аби Шайба да из. Ӏаламсаг, мел волча Ӏаламсага довзаш долаш, тахан печатать даь, дохка-дохкаш, 36, 26 том йолаш, 30 эзарал сов къамаьл чу а доагӀаш, доккха жай да из. Имам Бухари моллашта юкъера молла ва ер, имам Ахьмад заман чухь хинна саг ва ер, 159 году Ӏо а ваь, 235 году хинна саг ва ер, воккха факъихӀ, воккха имам ва ер. Укхо даь я хьадисий жай, фикъхӀ бабашца разбить даь даь хьадис жай да ер. Укхунна йоах укхо: Китабу салат да, 409 номер йолаш да баб да, باب ما يستحب أن يقرأ الإنسان في مجلسه يوم الجمعة, йоах укхо. 1250 шу хьалха деш дола къамаьл да хьона ер. ПӀаьраска дийнахьа рузба ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа ше вагӀача метташка сага дешар суннат дола хӀама. ТӀаккха хьадис хьадоаладаьд укхо, 5621 номер йолаш. Цига хьайоах укхо, пайхамара хьатӀакхаччалца дай хьа а бийца: حدثنا أبو خالد الأحمر عن حجاج عن عون عن أسماء قالت: من قرأ قل هو الله أحد والمعوذتين يوم الجمعة سبع مرات في مجلسه حفظ إلى مثلها. ПӀаьраска дийнахьа салам денначул тӀехьагӀа из дийшача сага вож пӀаьраска тӀадаллалц цу заман чу Дала моча хӀама лораяр ва из аьнна, цхьаннахьа, шиннахьа, кхоаннахьа къамаьл хьадийцад укхо, ер дешар суннат да хьона аьнна баб хьа а даь. ШоллагӀа ер хьадис хьадийца болаш бола Ӏаламнахах шоллагӀа йоагӀаш йола моттиг я-кх дӀа Хьафиз Ибн Сунни яхаш. Ер имам Насаи, Кутубу Ситта довзаш ма дий, ер имам Насаичун жайнаш хьадийца рави ва ер. Хьафиз Ибн Сунни аьнна иштта вовзаш ва ер. «عمل اليوم والليلة» аьнна даь долаш дола жай да укхо. Денни бусси бусалба сага хьаяр суннат йолаш, Ӏамал хьаяр суннат долаш йола моттигаш аьнна, иштта белгалъяьккха, хьайоалаяь я укхо ер. А ер Хьафиз Ибн Сунни дӀа 1000 шу хьалха хинна болаш бола боккхача Ӏаламнахах Ӏаламсаг ва ер, ер венна, ер 310 году венна ва ер, 310 году венна ва ер. Малик мазхӀабах эггара боккха болаш бола факъихӀ волаш, имам Малика мутаӀаламашкара Ӏилма хьаийца хьан вац аьнна, воккха дунен цӀи хеза, Хьафиз ад-дунья яхаш дунен цӀи хеза ва ер. Кхы а Малики мазхӀаба да хьона ер яха маӀан доал укхун тӀаккха хьа. Укхо иштта доаладаьд ер хьа. باب ما يقول بعد صلاة الجمعة. ПӀаьраска дийнахьа рузба ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа бусалба сага Ӏодешар, хьадар суннат йолаш йола Ӏамал аьнна. Цига хьадоаладаьд цо из хьадис дай хьа а бийца, Ӏаишата цӀерагӀа. Цо йоах, пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم: من قرأ بعد صلاة الجمعة قل هو الله أحد وقل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس سبع مرات أعاذه الله عز وجل من السوء إلى الجمعة الأخرى. Вож пӀаьраска тӀадаллалца заман чу хьо массадолча воча хӀамах Дала лоравергва ма вер аьнна. Иштта хьадоаладаьд укхо ер къамаьл. Ер шиъ я ер эггара керте йола ши маржаӀ. Кхоачам болаш йола ши маржаӀ я, кхарна юкъера цаӀ хилча хьадийца. Цудухьа Хьафиз Джалалуддин СуютӀечо Ал-ДжамиӀул Кабир яхача жайна чу, Ал-ДжамиӀу СагӀир яхача жайна чу, Ташнифул МасаниӀ яхаш долча жайна чу, цу кхаь жайна чу хьадоаладаьд укхо. Цу кхаь жайна чу хьадоаладаь хьадис хьасанан да хьона аьнна хьукам даьд СуютӀечо ДжамиӀул СагӀира чу. من قرأ بعد صلاة الجمعة قبل قل هو الله أحد وقل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس سبع مرات أعاذه الله بها من السوء إلى الجمعة الأخرى. Ибн Сунничо дийцад хьона ер хӀанз вай хьадийца къамаьл, Ӏаишата йоах аьнна, хьасанун да хьона ер хьадис, достоверный да хьона хьадис, йоах СуютӀечо. А СуютӀечун къамаьл дохтар долаш вола цхьа хьафизул тӀа Ӏомавена вац. ШоллагӀа доаладаьд цо: من قرأ إذا سلم الإمام يوم الجمعة قبل أن يثني رجليه فاتحة الكتاب وقل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، وقل أعوذ برب الناس، سبعا سبعا، غفر ما تقدم من ذنبه وما تأخر. Аьнна, цхьаькха доагӀа хьона Фатихьатул-китаби, Къул хӀуваллахӀу ахьади, ши Къул аӀузуи ворхӀаза-ворхӀаза дийшачо хьалхеи тӀехьеи мел даь къинош кечдергда Дала аьнна. Абул АсӀадул Къушайри яхаш волча воккхача имамо Ал-АрбаӀин яхаш дола хьадис жайна чу Анаса йоах аьнна дийцад хьона ер, хьасанун да хьона хьадис йоах укхо. ТӀаккха укхо дийцар бакъдий, деций, мишта йоах аьнна шархь тохаш эггара керте долаш дола жай дар-кх Файдул Къадир, شرح الجامع الصغير للحافظ المناوي, Хьафиз ал-Мунави боккха болча хьуффазашта юкъера хьафиз волаш, 431 году дӀакхалха волаш воккха имам вар-кх, Файдул Къадир яхаш дола жай хӀара Ӏалам сага довзаш долаш дола жай да-кх. Цу чу ер хьадисаш хьа а доаладаь, еррига бахьс хьаяьй укхо. ХӀанз хьадисар, زاد في رواية قبل أن يتكلم, йистхилалехь аьнна цхьаькха доагӀа хьона. وهو ثان رجله, ког меттахь баккхалехь аьнна цхьаькха доагӀа хьона. ТӀаккха قال الحافظ ابن حجر العسقلاني чу аьннад хьона йоах укхо: ينبغي تقييده بما بعد الذكر المأثور في الصحيح, аьнна, иштта цхьаькха къамаьлаш Ӏодийцад укхо. ТӀаккха хьадис чакхдаьлча укхо, قال ابن حجر аьннад: سنده ضعيف. ХӀанз Ӏодийца долаш дола ер хьадиса иснад даӀиф да. Дуккхане цо иснад даӀиф да аьлча, тӀехьа а доагӀа дош фу йоах ца ховш, цун цӀерах харц къамаьл ду цо-кх. ТӀаккха йоах Ибн Хьаджара хьалхахь: وله شاهد من مرسل مكحول. ШахӀид да укхун. Цхьа шахӀид долаш хьадоагӀаш дола хьадис حسن لغيره да хьона, из хьукам хьадаккхара диъ мазхӀаба жоп да хьона, аьнна, бахьс яр Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъалани ма вий, Ӏодеша Нузхьатун назар, цун хьадиса хьукмаш белгалдоахаш дола. ТӀаккха фу йоах хургда вайна Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланис цу сахьте? Хьафиз ал-Мунавий вай къамаьл хьадеш вар да Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланичун цӀерах. А сенна хир да, интернета чура гулде дезац вай Ӏилма, жайнашкара гулде деза вай Ӏилма, имамашкара гулде деза вай Ӏилма. ТӀаккха йоах укхо, цун къамаьл хьалдеш ма валий ер. ХӀана аьлча цо хьадийца мукх хьакъ цу чу доагӀа. Из иснад даӀиф да, но кхоачам болаш хул из. ТӀаккха йоах Хьафиз Мунавичо: وأخذ حجة الإسلام بقضية هذا الخبر وما بعده فجزم بندبه في بداية الهداية. Ер да хьона чӀоагӀа йоах. Хьуджатул-Ислам волаш вола имам ГӀазаличо ер хьадис а, укхунна тӀехьа доагӀа къамаьлаш хьаийцад хьона. Ер суннат долга хаьтта жоп хьаденна хоадам баьб хьона Бидаятул-Хидаят яхача жайна чу, иштта Ихьяъ чу баьб цо из хоадам. ТӀаккха цул тӀехьагӀа йоах укхо хьа, Хьафиз Мунавичун къамаьл да ер. وقد ألف الحافظ ابن حجر كتابا وسماه الخصال المكفرة للذنوب المتقدمة والمؤخرة. Ибн Хьаджар ал-Ӏаскъалани вий хӀанз вай Ӏовийца. Цо жай даьд хьона йоах укхо, хьалхеи тӀехьеи мел даха къиношта гешт деш аьнна. 16 болх хьоахабаьб цо. Цу 16 балха юкъе хьоахадаьд хьона укхо ер къамаьл: قراءة الإخلاص والمعوذتين سبعا سبعا بعد سلام الإمام من الجمعة قبل أن يثني رجله. Иштта заглавие, баб да. ПӀаьраска дийнахьа салам денначул тӀехьагӀа йистхилалехь, ког меттахь баккхалехь, ворхӀазза Фатихьати, ворхӀазза Къул хӀуваллахӀу ахьади, ворхӀазза ши Къул аӀузу дийшача сага хьалхеи тӀехьеи мел даь къиношта гешт дергда хьона, суннат да хьона из, аз суннат да йоах хьона из, йоах хьога Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланис. Ер суннат да яхар Хьафиз ибн Аби Шайба, Хьафиз ас-Сунни, Хьафиз ас-Суюти, Хьуджатул-Ислам ГӀазали, имам Ибн Хьаджар ал-ХӀайтами, имам Ибн Хьаджар ал-Ӏаскъалани, Хьафиз Джалалуддин Суюти, ал-Ӏалламат Сайид ал-Бакри, Зайнуддин Малибари, Хьафиз аз-Забиди, ал-Ӏалламат ал-Хаттаб ал-Малики, ер берригаш имамаш, ер къамаьлаш хьакхувлаш, ер къамаьлаш бух ба шоана, цӀена да шоана, цхьа къамаьл вокх къамаьло чӀоагӀдеш да шоана, ер Ӏамал ер суннат да шоана вай мазхӀабо а, Малик мазхӀабо а, Хьанифий мазхӀабо а яхаш, хьадоагӀаш дола жоп да ер. ТӀаккха цудухьа шке ер чӀоагӀа еза Ӏамал я, чӀоагӀа боккха кхаъ болаш йола Ӏамал я. Вай лоаца ханаш йолаш йола, вай уммата Дала денна долаш дола совгӀат да ер. Из пӀаьраска дийнахьа рузбача цу моттиге мара хьадаккха аьттув боацаш бола чӀоагӀа боккха совгӀат да ер. 5 минута бусалба саго Ӏамал яьчул тӀехьагӀа чӀоагӀа боккха пайда хьалуш да-кх. Пайда малагӀа ба, де хьалхеи тӀехьеи мел даь къиношта гешт ду хьона. Вож рузба хьатӀаалча йолча заман чу хьо а, хьа цӀен нах, хьа дезал, адамий, жиний, воча хӀамах лораву хьо. Цул тӀехьа доагӀаш дола кхо-диъ дош Ӏа дуӀа де, хьа вӀаштӀехьадоале-м Дала дегах вӀаьхий хилар яхар тохаргда хьона. яхаш дола, царна юкъера хӀара дар чӀоагӀа доккха совгӀат долаш, чӀоагӀа боккха а ба. Цудухьа дийшача наха тӀехьа да, е къамаьл наха дӀабелгалдар, нах сутара бар а, имамашта тӀехьа да шоай маьждиге нахага Ӏамал хьаяйта хьажар а, нах дӀакхетабе, нах сутара бе. ХӀана аьлча, из наха вай дӀа ца оале, нах вай сутара ца бой, нах вай цу хӀаман тӀа белгал ца дой, الخيانة، خيانة العلم, наха тийша болх баь хул вай, Ӏилмангахь болаш бола тийша болх баь хул вай, кхоана доагӀача къематден чухь вайх тийша-тийша багӀа болаш бола нах, уж миска нах тӀалаткъа ба вайна. АллахӀа товфикъ лолда, Дала дика хӀама хьаде аьттув лолба, Дала бусалба нах цхьоагӀо йойла, бусалба наха юкъе барт Дала дӀаоттаболба. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبركاته. وبركاته.